Ullueqqat missaat massakkut. Ullueqqasiilerpunga. Ullaarli iteralavarpunga. Ullaakkersiornikuuvunga Coco Popsinik. Taava massakkut ullueqqasiilerpunga. Takutilaarniarpara sutussanerlunga. Nassaarama kaffimik mamarisannik una atorlugu. Nunguliivippoq. Iissaaninngilarnikuuara. Nak. Taava tipigissuarpoq. Una qitsup ilaani. Takutinniarnermi. Immuit panertut. Ilalaaginnartarpara. Ilimanarsinnaavoq aamma immuk nalinginnaasoq atorneqarsinnaassaaq soorunalimi. Imeq, imermik pisisarpugut. Aalateriarlugu. Taava qamunga allilaariarlunga. Taava immoqanaalaarsimavara ajunngilaq una. Mamaqutaarsuartarpoq. Så piareerpoq. Mamaq. Kaffi sunninngilaq. Jo, immaqa kaffitorneq ajortuulluni kaffi sunnissinnaavoq, kisianni aamma taama kaffersunnitsiginngilaq. Mamaq. Aajuku ullueqqasiitissakka. Kaffilu. Paanikoorilialerpugut. Ataata tikinnikuugami aallugu. Silanuan. Alianaa seqinnertoq. Sialliinnaveqattaarnikuugatta. Ilava. Ataata aariarlugu Popeyes-imukassuugut. Nalivara ataata ilaarusussanersoq Popeyes-imut. Tikissavarput. Massakkut Burger Kingimut aqqusaalaarpugut. Ataata kinguaattoorsimagami qiiarisami aatsaat killipput. Ataata aareeratsigit filmiliinngitsoorama uigarakku. Taava aajuku ilagisassagut Popeyes-imut. Aallarpugut Popeyes-imut. Aqqutaa takilaarami 35 minutter. Taava massakkut aqqutaa imaat mikingaarami tununniit uku erserujoortut. Aqqutaa imaakkami. Taava biilit ugguuna utimut siumullu ingerlagaangami qanittuaraasarami. Taava tunitsinniit nangiarujoortut. Apungajattaratta. Aqqutaa mikinerigalaarpoq aatsaaginnaq. Una massakkut inissaninnerusoq. Sinaanukakuluartariaqartarluta. Ineqarsuarsuarami qassiuppa aamma? 250.000 sinnertarpaat ullut pingasut ingerlaneranni. Taava ullormut 83.000 missaani inuit isersimasarput. Taava tassami. Oqarpoq, taava ullut pingasut 250.000 sinniinnavittaraat. Taamaakkini ineqarsavaarsavaarsimassaaq. Naatsorsuutigissavarput immaqa 83.000 inuit ullut. 83.000. Og det er jo det, der sker, så kan man sige, er det sådan et bevidst fravalg, at jeg ligesom valgte min far fra? Nej. Akiliisarfiit parkeringerniarneraasiit ajornalaassarpasippoq. Biilerparparpar. Aja. Ajunngilaq uunga. Aamma peqarsuaq. Uunga. Peqarsuaq. Iseqaagut. Så kan vi se også dyr og mærkelige sjove ting også. Nu kommer der første dyr der. De er små fugle. Skal vi kigge? Så kan vi gå der. Nå, den er lukket. Hej, inequnaq. Mum, rører du? Altså, den bider. Altså, den der bider. Ja, for ellers tænker jeg også, I har nok chance, I kan ikke finde nogle andre dyr lige bag til dem her, men I kan nok finde nogle andre dyr. Hey, kom her. Jeg kan ikke nå den. Altså, jeg kan ikke nå den derfra. Og dyrene, dem har jeg også. Nej, nej. Den går bare væk. Ja. Jeg kan ikke nå den. Jeg kan ikke nå den her, faktisk. Jeg kan ikke nå den. Og de bider. De bider. Er det ikke nu? Aamma, aamma. Lad mig komme forbi. Se. Der er lige noget. Qalipaasanngorsoq. Hvad står der? De skifter farve. Kukkukuut. Tigeriarlugu imaasivoq nuann. Niaqua uninngaannassooq. Timmiararpas. Hestikujuit. Koo. Taamanikkut meeraalluta soorlu taamaattunik takigaangatta pisilaartavaannarnikuulluta. Qalipaatigissuit. Skal vi se lige? Seqinersiutipajuit. Amerlarpaat. Pikkunaat. Aa, okay. Aamma ilaanni pikkunaat. Aamma makku amerlasoorujuk. Kalaallit ussatigisartagaat. Hvad for en skal der være? Jeg laver et godt tilbud. Hvor mange? Taskerpassuit. Ilai immineq pigisat atornikut. Ilai nutaat. Sorpassuarpassuarpassuaq. Taatsi Lukassilu ingerlarujoorami sortaaniissanerput. Aajak aamma kiistit. Ai. Æselit. Ima æselit. Ikkooqattut. Æselit. Kiistit. Kiistit. Wow. Wow. Tukerteriataassuutit nuutigooq. Wow. Nå. Ka una angivaat hiistersut. Alianaatipaa. Hiistini sulinikuugama aamma. Aalborgimiilluta. Aalborgimi ineqarallarama. Ilaqutariinnarluta. Ingerujussuaq. Attartigit. Quirujoortoq. Ikkua asarpasilaartit imaat qaqortorlu kajortorlu eqeqattaarujoor. Aja. Assasit. Qujanaqaaq kummeqaruma. Maluginngikkalaarpara. Attorsinnaavakkit. Wow. Mikisuaqqat. Ati eqqaamanngikkiga qanoq taasarnera mikisuaqqat. Pony. Hov. Så, skal vi gå ned og finde noget at spise så? Hvor er den? Kakkaapajuk. Torrak. Nukissui. Naua aamma attula. Wow. Wow. Anaqarpoq sianigalugu tummarnaveersaarlugu. Ha? Nej. Tivoliileerartaanut iserpugut. Perusuersartarfeqarpoq aamma. nukitsinermi rygsækki lukkassilpaarillugu. Kahaami. Wow. Oh. Ja, kabaina bambu. Og mind at være med alle, alle kan vinde her. Vis jer selv, 5, 7. Wow. Ila. Det er en gammel rav efterhånden, hva'? Ja, det er rigtigt. Hvad? Ja, nu får I set en bakkeulykke her også. Ham der, han er helt Lorenzo, han er Formel 1-kører, så jeg siger det bare lige. Hey! Woo! Ee, men. Ee, bamseruissuaq. Aa, unarsuaq. Kiga. Uu, ajorsuaq kingullermik ukoqam aja. Ilumoortumik tammangajaavipput. Sumi? Unariartilersi. Lav en sexy-model. Ligesom i dag. Hov. Woohoo! Oh! Du er helt høj op. Taamaanniarsarerpasikkalama ulilluni. Kig op. Boing! Boing! Naa. Naa. Ulikkusukkaluarami. Ia. Oj. Rutsjebane. Er du klar? Christina, er du klar? Misiliileqaaq. Ja. Moin, som de siger herovre. Men det gør jeg ikke, for jeg er fra Sjælland, så jeg siger goddag. Jo, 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 jo. Armen indenfor. Nej, fordi så stopper vi bare turen. Qanoq ippa? Ai. Nuann. Taatsiaq aamma una misililerpaa. Har du spist? Ja. Det var godt. Suko aatsaat aallartit? Ja, takiva. Naa. Han har kun tre tilbage. Taatsi naggataa misilikkiartorpaa. Naggataa inga misilikkiartorpaa. Taatsi ikinga misiliartorpoq. Ikereersimavoq aajuna. Nuannarivippaa taanna nassalluni. Gå hen til ham og sender. Siallilerami. Sialukujuppoq. Lili. Lili. Oh. Kan du se det? Er I klar? Kom så. Ja. Skål. Ja. Aallavaqarpummi. Wow, speaking of side style. Pikachu! Qamani tupermi koncertersuarput. Qamani. Hi, baby bunny. Nuann. Massakkut angerlarujoorpasippugut, matuffaarippoq aamma. Aamma kuaqarpassivik. Yes, jamen. Står du og danser? Nej, se. Se, hører du danser. Assammeertarpugut qatanngutigiilluta. Uanga naammagisaqannginnama ima itsini. Wow. Thank you. Uanga nunaminngaanniit marluk. You're welcome. Aniarterujuk. Aniarterujuk. Hjemmesko, det her. Ja, det ligner hjemmesko. Ligner det hjemmesko? Ja. Åh. Prøv lige at få det ind. Mom, mom, det ligner hjemmesko. Det ligner hjemmesko. Ja. Ja. Nujaarakas. Men det ligner hjemmesko. Ingerlavugut. Arfineq-sammeqqalerpoq. Manna illeqarfeeraq. Aa, erfalasik piiarsimavaat. Erfalaserpassuugaluarput. Aajuku nunat assigiinngitsut. Erfalaserpassuit uani tulleriiaarserpassuugaluarput. Piiarsimavaat. Siallerujussualuttartorlu. Massakkut Remamut aqqusaartilagut. Uuttuisaqattaarnikoq qasitaavippas. Uangaana uuttuineq ajorpoq. Uuttuisarnikuuvunga. Kisianni massakkut uuttuisarnikuuvunga ersitunermik. Aamma uuttuersuarnik qasitaavippoq. Tigulersuarnik. Nuannisariililluta. Angerlamunaasaq apuukkiartuaasialussuaq. Spiralmum pereerpugut. Pisiniarsuarluni aasiit. Karsersavarnissarluni. Niuerniarsuutiga. Pitsaartulerpunga taatsipiimannginnami. Aajuga aamma nerilerpoq pitsaaqqanik. Tamaanga video naatiinnarparput. Unnuk eqqissilluta atorujoornissarput. Nuuttoorneqalaarpunga tassa aneernikuunera. Qujanarlu isiginnaarassi, tulliani takuss.